Apha-ke bafowethu sikhuluma ngokuthi upotsho awusekho. Awusekho upotsho babhemi. Kusekho ngisho upotsho wodwa zonke iy'khiye bafowethu zikini. Njengoba nibona nje siyawuvala upotsho wokuqala. Umkhulu buka khona omunye kobusele lo bula phambili suvalekile nawo. Awusekho upotsho bafowethu. Plaster bafethu njengoba nibona nje ngaphandle sishawe sishawe ngiyacabanga sishoda ama-touch up nje amancane ukuze iphele. Sekuyilo potsho nje lo we-plumbing, nabo opotsho be-plumbing abancane ongeke uze kungene ngisho ikhanda yabo, kodwa nje opotsho nje sebephelile. I-plumbing, plumbing yonke le namhlanje uzobe edila nawo lo mbhemu lo oshaya i-plumbing. Njengoba ubona nje ivalwe yonke imbobo manje, iy'mbobo ivalwe zonke, yezwa nansi le nto le.